Hello, is me se Caitlin agus seo Jayne. Tapla bhar sin hincoil ar inniu, agus tapla bhéir sin chuide go thuirt gain. Tá sin gomatholite a bhí cola go brín sin dobrí mí níos sem is méine chuig tóir, sin rein sin sa bhatain chuús doch cús, sin dobrín bacha míon galig agus a chultar agus ceol chuideach, agus mar a chaní sin tro ceol agus tro déis a chuideach na heil Jayne. Ha go dearafh well ha mi fid gynnar gein tos o chuchad mar a chunig sin Caitlin. Well chunig sin ag taigo nochi agus sé ina tialain agus ciúla han an taigo nochi ha stéite an an tapos an an níis agus vín sa chugus da sa géaloch an sin agus ví Caitlin it sin gona clasichin acum agus vai amsoch ma daus Caitlin agus amsoch mar sein mar hafis ag je hula dinge agus ha mis minnig chu gnuadú hen tor aansochuig ag taigo nochi ag clasichin sein le mar chugi ang maconig sein ar seannos as is skidakinge bhnig bánár in heannáis ha mis menu chuig agus ha mis menu war sin choforste noch goróna daine sin as a skide jaar tchusk agus go sin a gasochuig fá daine ag ro jólas mar sin agus go clasichin a dul an na dase sein fiol a fibór agus hula sersrúd go célian ac in gomatrík. Bha sin gon checkú agus goideach fé mí ra cho féid noch sa bhaú héin ar a bhe me se na clasicin daus agad or a fis am nachró mín hóna géisteach svéing a brín ar a bhaise fiachní checkis ach bhais go féid noch agus chóirte an gmód get nach mí hasca dhéanú chóirte me an naim agus baise léhhair ar a bhí gahegus chuideach. Ach bheit mis mine chuig té chóir a bhe neparáide. Cimar a háí chuúsa dasa? Well, háisiigh mí déanú dasa géalach an na steornabeich agus sé an teacher a bhecum Lilidh NicLeòid. Chuideach. Ba se tugus an na steornabeich agus charóid sin suas a níos ítear vín sa dul gona clasichin hálan sin agus sin fer an a háisiigh mí well bheit có á ac am a dasa agus vín fécin me cho á a dasa agus bheit siú amsoch más bheit bónach ag na farpa sin agus am is miniu chu gunna sin spiúna gása a ggó an Seisean get a bheit mí stocha na behinnen na de háisiigh mí ba mí ma deich blion na gois agus sin car an ústa son dasa géalach ach charó mí cho déal na farpa sin agus nóir sin háisiigh mí gáil ú an na dasa céim agus sé steile go maio á moll a hasin agus sé fer as an huaine hannig gáinnig an a clasicin dasaking an na steornabeich Matt Smellin agus sé officar dasa an an alabe agus rang sin buoproch an dasa céim agus sin mar a háisiigh mí a déanú dasa céim mar sin bheit má an dá steile bhiacum son bheit dá steile cordam ach charú na farpa sin dasa géalach cordam chomór. Ha me sé géint ha céin acums nar a bheit chaine mí blach cínteach dé se bheit mí nar a háisiigh mí ag linn ach bheit an na steornabeich agus a mis minneach gon deach mí nuair sin gona clasicin aids or bheit an na níis agus well bhaúsán agus réit mí go rain díomh farpis ach ha céin am go má farmal a na farpisin sin agus charú sin na cóirteim bheit ha me se torna sear na lebrúta na ha neo ormal is mar ceol fóg mar éis an blad a sin na cóirteim na smúna na bhí sé anna lenting in heol mar go bích. Agus bheit mí fácin ba sin rúdbeigne rá ormal go ach háisiigh mí an níis an ta gona chi choirt agus choirí marach mar a bheith grála bhí sein ha mí háast is mé go chopóirnach sa bhí or mis mí gur coignar sa glas agus bheit sin bheit nuad trí gair anige agus a háast chéine na fachcéil fiús bh mí si blianigéis agus bheit as an cuideach go má féidir nach chud mé hí agus carriage dul choirim éile bheit sin coní fiachan cohedimens rutan mar sin agus charú sin na cóirtaéis ach
chaim sin dul go bhasin doch Hydie, camis miniach siadach an árscoil. Agus nóir sin blian na gas sin hamis miniach chuad mé chom checkis ge féis an te gona hí. Or a ceinem bad cuideach go gennu fésin a steadach hamis miniach agus bhí checkis gan na hen. Agus hainte noch mar a chaisi an na ceacail chabúr sin ánar son na clásicin is nóir sin handí seaching ga checkis. So a sin go cuiach agus Hakortstein go bhfuil me sé thuirt chomin dó chláán nó gan na níisina se in ar bud dhéanú mar go bíigh. Ms go bhfuil ceart leis an Ceitlin son ha sin chopáiste noch an na scíad níos go bhfuil in dúlachas acin choláidir agus go bhfuil a galig choláidir go bhfuil ceol agus ó an galig Michaelorn agus sé rút nádaroch a hán gain a bhí dul go céilí sa bhí géisteachí ó an galig. Agus ha sin forste noch go bhfuil áteach an acing mar tegan nochí agus cumineachtarí níos cuideach far a bhfuil tóir gan na hairang scríbte sias bardoch agus cuideach inneachtarí acing agus ha mis miniu go rút nádaroch a bhain a bhí géisteach rinne hairang agus a bhí in sás an célian. Ha mis miniu go grosinge fríhallig célian chavór húle seachgoing agus bha nádraching a bhí daset bealúgaine bhí seinget bealúgaine agus bha cordar ein cuideach. Ha mis miniu go raibh rút a honing agus ha cordarí ris a lugéisteach Michaelorn cuideach a duine ma taiiceol a mis miniu as a scídacing. Am so go le cordarú bhí fríhallig ning hélians mar sin bhí géisteach na hairang. Agus ha mi thud a bhí geanstoch chuig fá daine mar mar chu geang ma chuní cuideach Ceitlin sé urim ha mi thud sin a bhain a bhí geanstoch chuig fá sin ar seán nás chomá as a scíide ha sin cho próseol go bhfuil daine mar sin acing san dúlachas a dúnach na hairang hort seachad. Gun checking agus cuideach na daine bheit sin I cynneach I ríis bhí dul go teagán na hí, mar a bheith granna braibh chaní sin drí is na héan í hanig anál agus cuideach chaise anál go chunamara cuideach gas a dhé na rutigin mar sin? Well ha mi smuinne go gram mar sin na háisiich teagán nach hí chai am so gannánig buan dhéan na chinál ma me chaine an an nuich chiad diag nuich an nuich agus an nóir sin chai No, chai moid an níos sin ál chunamara an thoiseach san nóir sin hanig moid chunamara an ál a níos sin mar a hachadá agus chai teagán nach í osclúch an sa bhlionna dáhíle. Agus ha mis miniu go gré éan nach a goscail teagán nach í minister ar son dúlachas hallan sin éman ó cuíh agus sé rút mór a bhain as a scíide bha tór a dulf sin a céinach gyró célian a dul ag clubhóisialt a níos agus an teagán nach í héin agus ha dinges bíad a bhí an an teagán nach í sé tíadach taibag go hánach mar ha bug bíd och ha tíadach mar go bhfuilú dul go taicéli chuúdigin sa chanamór agus a stóvachs mar sin sa piano an cuideach agus ha bha míar fallioch moid a dhéring a chunne chuig or bha iad san choláidir a thuhann dólachas aca héin agus a thuhann dasa a thuhann hain agus ha steile seineach san caran colach ris steil acinne an na dóinachil seán nás agus cuideach an dasa a thuhann das céim ha dasa seán nás aca agus ha tíadach ha fadach in nearst na a handach nachúltar sin sin cúlaich agus ha fadach in próseol as a chúltaráid héin cuideach agus fiachan í bag an géalaige a hiic sin cuideach caneal sin beris ach éú as go fáú clacht chaneala donna. Ha díoch ar chunam chéine go bhfuil well agus bhamis ar díoch na seo ach mar ha gra sé taib a hána teagán na hí agus hanna clásicin as a seo mar si far a ruúa seo mar si
agus ha kitchen an cúideach agus an caiineachchans. Bhíh mí héanas mo chaid éala a ríist a dulteach an kitchen agus a gut na briscatsin. So ha mí dúlí chan sem pó leis an na briscatsin ach sem mis van. Bad gléfa go má mílis. Ba hatóir chléinechan ag an bó te na hí nar bha mí fast suas agus. sé rud uach má han. Get nach mí hóna géisteach as a chlas bheit an hónig cuairtréim. Well, had buai hortors, Charlostenis, Caitlin, how shine on the Colvan, Seisean, agus how edviad ardúlar ed fag in hui, agus jou si hiú tor gan haurang ac das skid ac tain, ag tail noch i an sin, agus ha ma gan gau in Seisean, agus ha mis mynd hu gyfel skid ac yma prosio lasad cwjog gyfelw eith sio ianw agus gyfelw rwcoch na skid as rwcoch yn ddwolachus cwjog. Ha, mis mynd agus hyn cwjog le fi gwbrs na mianan agus gwbrs y galig agus how iolach ar daine van a chulfter van a choirsnach agus ha mis mynd ha bwy bod a hors yn nŵper a hasni gianw volach a wa. How se go op Mac TV agus how go op quality daine vat an hiúl gene programmen gavoor hule seachkein programmeer hule seachkein. In fact je as go op an raste was je gra na praie. Well, hashing a go het immer doch kusbar agus hashing hashing go programmen adesoch in trusig. Bi daine jolach soch trusig agus ha cordrain vi gobad miscochuch de húspaden agus stoch gebied daine jolach in tre mion na maidjin mare far mi sin lenting Kate NicLeòid a ug ha Jenny tor snaf as a ski veich geheen agus ha tal at jiffer atchun ans na helanen agus ha sin gobad edden narnas ré dhéana sin an draasta agus ha sin go bhí chláirich gúhadis a maroch agus sin rud a ha ma dhéan na mianan ha gopar imime doch cúspar sa bringrí imime doch dinge agus had cho dúnach na scialach an acha íse gain ha mis min hu grosing a bringe a sin na perhache dí doch cho dúnach sa hat daine bhí bringrein agus a bhí gí sin na scialach an persanta acha an television agus a radio ha sin go ma forste noch agus ha cútramoch a bhí chláirich na scialach an sin agus gohfuil na scialach an sin aking an programmen agus an programmen televisions et radio cújog or se sin an jaachtarí aking. Agus as you kamal na scialach an beán or sin bhí gan chud programmen ná bhí sé na haurain agus a gís na scialach an na haurain agus sinna dhéigh me bó marach ag nar a bheit sin ag teagh na chégus agus thula chalh sin chanje díad á an a ham ha scialach ar a hóú chuideach agus haú absach mála bhí gís scialach gin agus hatóir ha uíhór agad san na daine agus na scialach ar an hóú agus tá sin go má fála seach fan nóair haidéanú agus bhfuil ha mé gra na praie bheit nuair a bheit mis chu mí bulach céintseach déh mé sin na dhéanú nar bheit mí na hiacre agus mis míoch go mé seán stoch spór dhéanú nó jaachtarí gomatriáalachte ach dhéananig an careers advisor go ilá cha dhéananig dé sin na dhéanú nar a get fas de suas ach dé cuairtréit agus mis mé raim hín well ha séine cuairtréim ach ag an néim sin chu mis méoch gur chumasach sin na dhéanú ach bha forstenach go forstenach agus a mis mé nar hauttíanú opir a cuairtréit ha sin folle seach agus ha biomair go bí Jayne biomaid. Oh, ha mi gyntoch gus láta sin Caitlin ma ha nópar agad a cordarút channe le fadoch in colochrí opad agus sin mar a ha mis fadoch in leis an seir opad ha mis Jayne ha uíhór ac yma sa galig sa chwltar agus fa fo díomh sé galig a bha mé ar sonna dhéanú na de gaag mi an scóil fa fis ac am gre galig in cúspar a bha cord aráimsa agus ha mi tolis gan gomi in tlia sin
rhaid mi came an can an sculptor na gaelic agus da mi faddo cyn tor nus mysniochol y hyf sgrifig agus y hw grammars mar sin agus ha fa si bdyn cwjoc na prhaiche ma ha gaelic agad ha fosglich tor dorsin gut as y hwle siors doi ha mi cwtch van G shaki en sas as na mian en pa fa sin gyma og sé rwt gyma nadroch y fawn y fi gwael part yn program yn radio agus y fi in television agus am swynju hw grisyn yn afr go mysio in oper ha mi gianu gyn gomi yn slia sin or ha corderam y si spor se haln agus how cwnioch uret de geine agus how capity fat na húnier I daine the phones how fan corm a vi siúl cujok agus hanjalu as an nach roate agus ha magaridu agus da inak akad eden hul ma ha da gaan an akad na hulter ha mis menu gewel sin ma forste noch leis dolige sakking agus go bjarstoch sa ha. Ha. Agus bheits sin brínear a chuirstoch a ríis níos ach bha mi brínear ar a frógram a chaimach a mis bíoch an teachcins nó raid. Agus sé rud íonfach a hán ach ma ha dunne an bhíag a muir sin ha géalar tractorin, ha níos lán tractorin. Agus gach blianana bheit bliad a gianú a rud seo ar a bhfuil an tractor run. Agus hat atá seo an na barahas. Agus a críoch na an níos is tugal agad ar sin caranas gach blianana. A cha ddíadach íonfach seo éich céin. Ha bhór ciad tractor an án gach blianana. Agus ha chuirsnach, agus ar a frógram bhag masnach fad gra cho mas a ha go bhfuil a chuirsnach tin cólach gach blianana, agus a thula duine ar sin a bhí Seisean. Hanne ddíadach fidanich na sinne nó fiús fidanich, ha bodanich na tractorin, ha fidanich had a diacrin chabór na tractorin, so ha thula duine Seisean. Agus ha choma sin a bhí farst mar sin, a bhí farst sin bhil said. O ha, agus mar a bheith gra sé coirsnoch gyma dlw hwning, ha sé coirsnoch gyma cainol han a níis a mis meiniu hwg, ha mar a bheith bdíng edden tractor runne sin, ha sin tugal aragiad son caranas, son duine as a skide heen, agus ha tor tlach de gaine cujok a bhí fécin an tractorin, ach ha coirsnoch sin cúlach son an tachart is a seo agus ha díadach a sealting mar a ha a choirsnoch ac in chofask agus sé choirsnoch láidir a húning coú tú na gaelic cujok agus tú a hif tachartas an célians mar sin ha daine gyma taiceol ha mis meiniu hwg agus ha ma bhí fécin sin agus ha ddáharach hwg gymór as nafli on chai siachad ach ha mis meiniu hwg gyfel y gaelic cast láidir a seo agus cloinne tú gaelic ar na strajan agus as na bútin agus sé rút míar falliocha sin agus cúteoch na blas an caint at realite sanna cean hias na scída muis agus sanna cean hias na scída ha Ceitlin. Well ha mis ar an nóir chabór. Céintseach fel sin pár sin níos chanel charó sin nar bheit sin sa scóil bheit sin bec sin sabast bheit carideacham a gausan agus bhí sé graim. Chan mé blach céintseach ná na níos a haú or haúfidach ar an nóir ach fa mis graí sauna níos a hami chan ná na gausan nó chan ná a túisi ar leis níos a hami ach mar a gra hanna blasan caint chwat realis hause cria níos agus annach as a gu ac cúteach. Wel, ha mis meiniu hw gyfelu ganoch hw coas a ha duine as a skídakinge son cloinne du mar a ha duine canting facil an an jiffergóin fiús as a cheanna hias in hacker is a cheanna huas agus ha tor baltin bukke an an níise sé skída go ma mórhaun agus han huavas valtin an
agus ha sin gyma prosio las y sgyd yn achel Ceitlin. Agus bi dyn y tarig gasam gyfel mi bing mae yn nish cwsach. Ha sin cho forst yn och gyda'n as y sio hashing agus gyfel sin cho biarstoch y hyf canan, y hyf dwolchus agus y hyf coir snog cwjog. Ha sin chan je hwle hach ag gyfel coir snog choladjar. Agus bachor gan fi prosol as na sgyd yn aging, as na sgyd yn gilydd, agus y fi gan rwych gochwch as yn ddoi y siar, agus y fi bling mae un sy'n fi gefoch man Jayne. Mynd again, doch chi. Agus, cwyd i gan y ffein as y sesiwn yn y brau ha cat ac agus y dol plum yn anam y her i chat. Agus fa Jayne y ffein och go, pwas a hannig yn anam. Agus ieisiau ni gyro mi fa mi chaboring o anam fa mi smynio fa macalior person y chat a sio ein. So chai mi tro lior y ffôn ag nish. So ha lior y ffôn am y nish. Agus ha mi smynio a gyre sy'n y hiad chwaer snoch chydymach lior y ffôn sio. Chan i mi gwylach ein sio. Stoc yma'n car. Ach, so as y lior sio hai ffeiking anam yn gynnu, hai ffeiking na hadden we nachke agus sjolig sy'n camera sin ach cwydioch cael ffeikin je fat anam brithef na anam achge agus a dynnu nes ioloch na fat anamin na hanam yn heen. O, Misha Caitlin. Han y far anam yn miar ffalioch na chael? Ha, ffagin gwma eithyn iawn. Agus sy'n far nanig yn anam dol plum. Fa mi fadoch cyn gyrwa gyma. Ymych hier sy'n eich. O, wel, han hwafas far anam yn as y sgyd ac yn agus mae'r haw gra, ha ti ddech o einstoch y fi lefych lior na ffôn. Bod y ti ddech fi nad hi sy fi tortswlet na hanam yn gilydd, ha iachtri an y lior na ffôn. Ti ddech y fi cwadri na hanam yn sy'n, agus ffiws anam yn hiolich ac hun, se mae hynna fath maddi na robach, agus fan sioloch anitje mae'r moedr na robach. Agus hasyn bwloch efing is anasoch ach hams mynd i'w grymu hi hynaf fas y chytchen agus fas y rad agus hwyd y fa had drws cheich i machas y rad y robat shvik agus sy'n far yn danig yn anam agus fa siach nor an yn sialoch mae hynaf ar agus fa hwlyding ac yn anam o'ch le robat just yn anam ac yma'r duld na robach agus maddi na robach is acnes na robach agus sin mar bheit duine jóloch na teálaichin agus ha mi ceit go bhfuil imimedoch sin pladile an cúteach. Ha fegin gymae fi'n anam ysmych go se agus ha sio charit fi gybia yw amsoch wel han i rogulich sio hicsyn ach se brwag a horamse has verweking kursan. Ha cwydioch caifyn ha gra gyfel na robach sam lata hasyn o'r ha cwyw gi siele se an yn artgal leis yn nyn anam yfydoch na nabian ac yn sawn ye bunny agus carrots y hor y cwydioch. So ha tor ploi an lena hanam yn cwydioch agus ha mis mynd i'w Lorna ffôn ac yn lan anamen, far anamen. Agus am smyg gyfel barau cwjog, gyfel liatsyn ma le far anamen cwjog, agus gyfel at coloch rynnu, ond yn nisach, yn ylys yn fel atrych ond bi elem ar sy'n. Yn ym i ceinsioch, agus had cod ac yn ynem, chan ylad mi bogal, wel ysait. Se rwyd tiddoch bec an spors a hawn, bec an ploi. Shake jarafe agus sin tídoch in fars yin an dwolachas aking yen a choir snok aking ach ha tor dieken ans na communiatri kujok as a communiatri an na nish kuyu sé at meer felljoch a haun hef man jachtri de chaloch rausoch ha tor croft history sake agus ma ha ujaket a bhí féin amach barach mai ein sin so rút a golisteach ha roimeach an sin far a bhfuil a láin jalafin agus jachtri agus bur a gos
uine woorde chuir seachat a raimsa chuig agus a cuatrí sean jalavan agus ha mi thud go tain cúteach bí árain agus bardoch Ceitlin. Well, agus is an eintje noch or wa me se gope dan kom jachtú níos ar an 3 seach gan mis mé díach stei ó céim nach chug van alhé agus hánig in dunne seosteach agus wa me se díach dul tré na pascan an seo agus a bhíchan ré na family tríise chu dói or charú dúle as an nóir chearst. So sé opper go is tóúne chuú ach hánig an dunne seosteach agus sal na New York a bheit agus hánig a stei agus fa a gra gurúa Cointin gurú an heilehige a cross an na níis a chros agus chanile sam go héantoch van mis goper a chroitjeke ag an neimsin ar hánig asteach arh trí wat ik mar sin hánig asteach soorta á mi lorek be an fistroch mun a chroitje seo agus van me se holle kaler ma vialu nur hánig asteach va dídoch íantoch so ha dunne agus spe sin tachart trík ha anne ha gope an hen veigra agus ha dídoch heise waan fistroch ag heimar leor agus va fysiek sé a hule kaal me héine in seo koas a bheit déchroit as a bheit hule kalmar sin agus ha nu se fistroch ag ha gema eintje noch dings a go an son seachcin agus chavíh mé fiús a chuúte smúú éstoch so se sóí town agus chaneal sin ag hule daine so sin go forstin op sin cuideach. Ha mé fid háisteach a crunne chuig stú agus árings jaachtarí ans na seachadin mar sin agus ha tas de dul agus ha choprí seol go bhfuil chláíons jalavan agus ha cútarmach go bhilting a déanú sin sa cum láin fiús aniu ha mi sminne go choring ule a bhí fiachan in scealcan in heolaíaching a chláirigh agus had gomaptí seo agus sanna a galas daine ha móchu het choptí seo sa bhena scealcan sin ha cútarmach go mí sin a chláirigh agus sin a sin a déanú an operaking Ceitlin ha sin a bríngtí tóir daine sa chláirich na scealcanach mar sin agus ha sin forstanach go bhfuil Jonoch an chud scealcan éise gang agus scealcan go má persanta cúteach. Ha ús go ber tóir program an aiseach agus mar sin agus hanna program sin had cho eintje noch agus chan jullie fein na huisors program ha cho faskeir skire no cho faskeir choirs noch cha réit mé channel sa bele ach agus ha móchal go bhfuil na daine ha koper a program go bhfuil san stoch fask no had gema fékelch lenne had kudeach agus wil seit respectful an de dói gevelat gise skeelwach seo ach an an dói ha an dunne no an sé gobí go ha an koerstel leis na had kudeach agus mis mé wel sin gema ha sin kutremach kuteach. Ó ha am swinne hu go bhfuil a genú adriálachucht na a ha jólacher na daine kuteach. Ha mis swinne go bhfuil iatsan a fadachcin tornas cuarstal or uan in soring de gnne vi rutegin dragol ma jen camera vied an bialu ach ma ha jóla saket er na daine had dídoch a fadachcin cuarstal a vi gísin kut skealchen eith camera agus ha vor chuteach had te sin go bhfuil gur rud sohoríte hat a Gianús gur chlár a hán kuteach gan a skealcan a héin agus sé fiad ora a hán a bhí dolamach sa bhí fein chom a bhí bringí ri na daine seo agus a bhí sé an sa choirsnach a cin hín kuteach ha mu se forste noch ha mi goparat er níos agus steornaveh an office an na steornaveh ach ha mi tolít gnor go bhí stéit an sa choirsnach a cin hín or hic daine huked lei skealchen. Agus min huéis sin ma ha fisach go bhfuú an níis so go fa phone calls caniad ruút ó hapiach ar son program agus hautdolach a chélior. Cha ná ma dhéana bhí na de hi ag deske ha nóparakinge ha sin
Hasing y fiach yn chomor sy sôr gan fi mwy ymysgynnu. Gat nach Russian ferest as na blioch yn y chai siachad. Hwyd Covid casg edrych hwlcael y fashion ach hasing byg y ddefyg y ffain y fash go mar y fashing ond yn doi gat ha cwysyn edrych ochrwch as na sgydden ha dyn y son fi mysgu llele y fi bringri cach y llele y fi gys yn sgialwch yn ac yr eist y fi frihalig ceilien so hwle siarswrt. Ha, agus bheit sin brin goideach na bra mun glasúch slóéis so adar jaalachte be rosa je, so ha mis an glasfuin draste agus raimi nard mein sin ronne glasúch slóé go mé an go gachi ekels gro wel mar a chaikuchen was sin jaler ke mé sin wat ik in psychiatra agus va mi kiút gro mis an de níis agus ba mi doch ik teim wa haar cholerie na braden Gbraden so ban he go trang so mé anders an céad mí an agus cha a gaag mí níis ar an trí or charú fé me an fiús a gáil storna meid ach ba bhar sin ar as gachlá sé a hopid agus háirte raim ba mí díach fallach cin gro go mí fós go mí ba an síos charú duine an ghuair so bud út gáil ar chóirste an tíad an híd agus chanig tú duine or had si a chomór agus ha klatig in er fi naches ha fiid ha na traien a cin cho meerviljoch agus wa mis vadoch cin gomaf orste noch gun jaach mé gachi agus chawel va mé kar an vadoch cin Catúlich ar an na carriage an na glasú a glas an na flat fat ki het mí as or a sin goma dúlich dat in je bí so mar sin va mé vadoch cin goma forste noch le vi tidach is dat agus thorst anal agus get de vakuchen har wat trang sa babish vi va mi tankal godoen mi hodam sin vi fasker ma gachi er son na mi sin. Well sin a rud agus ha sin choforsin is seo mar a gra gewel traien aling aking agus huir sin jólas a de skíd aking ríist an a dói son va mi hín a mui kosioch trí tronu lasig agus ma mi dul go parsten de níis nach haken mi son gluach stoch a mui a woonjoch mui na hadien agus had sin choforste noch as na helan in het vat gewel Charlie chobria aking agus gewel aachchen chosnok aking far an noregang I gol is son koorsten hams min hu gerosing tainjol edition tronne glasig agus gewel in is mogel et nador en nus na washing stoche ronne glasig hams min hu gerosing grom hin ko ju nus mogel na béchen Michael arams a bhúth chuideach na suáalichin mór agus thulla seirrút a mis miniu go daine do a bheis go nádar an dóid agus sé sin rút a bhena ginnalichin hánig roing wat cho feiscet nádar wat muich fat an húnes wat a chráit agus wat mui leis a chró agus fallach rad na móntí chun hadíons mar sin son an hairig vín sa kleintin skialkin sin ag me henna va me henna va fido kolarinne mar sin va mu go ma forste noch or hu mi tor gan skialkin éikiise ma héin in heolochaking agus ma hénne lachin a chaisachad agus ha sin go ma prí lach sin rút va mu mochu goat tor na basket nador na va singe. Gad a singe kursach a torúne muich na a singe gédi sios charo mustai oor se bí ko son an rá go mi anich a mi sin a cordaims ma héin saorig as na helannen han leichen chofate agus bi min honi kwa dart ris an naimsin agus han leichen a fast na sate in agus kuchen foskulich mach agus dúske geríist ha sin go ma forste noch
gyfel traen choboioch acing as y sgidde? Nyr had go se nyr han y traen trang nyr had you coig nyr yn rhai so how gybi Jay la hawn how do lawn I guess how work nach hele yn rhai agad yw tein sinna rwyd y sori che sin yn gynne bod yn efo cwrt daim sy'n fas I guess y briniad y fi falaf fat o lar son I guess charwf cali is car ik mo fahad carw mi I guess ha kain acum sving y dolomach a fa da each acum I guess sving sy dolomach leis yn da eich a sio fat o la y chile stoch ek och gweren yn naiche I guess fa ma fahad cars gyda'r leis o'r ffai fa ffysi nach rwmi genu cael a fa mi fo gael no donne ach fesyd could you can van mi could you nou naar de waan nachhakem so van ik ma ook dan hoors niet leis een veach zo ach wat maar zijn ga wie ne kormen zijn uit naar de rode gedag aan de nache maar zijn Ha mis men yw greu syrsio y facing. Agus, ha mis men yw gyfel sy'n mi ar ffalioch. Dwlich am I cael mygu. Cysgwyddi'n, ha mis men yw greu syrsio y facing geiri suas. Agus, siarwyd mi ar ffalioch a hasyn. Ha mi falch gyda fforst nog gyda'r mynd i kormen sio ach ha mi ar y fi yr ffag nache fa mi as y rank as y fretyn fig an y Cape Breton cwtioch an y Milwaukee son yn ei siach hal ysyn agos ffag yr Yorkbych a fod son nid nish agos ha mi se charich mi gymbeig na kormen sy'n y fi acym yr ero mi siain as y gaelig agos y siain colri se cholans y hwylisian agos ha mi ma tainkel son sy'n agos fiws le rwyd yn mar fa mi gran y pwrae hwyd ni hi'n zeili fa brinig tosioch rwyd sio hwyr sy'n i corom y fi ffilm Netflix agos fa bod yn go charich yn gymbeig mi ffilm chodig yn nyr fa mi fasiws na ma ni yn fig ach han y corom yn sy'n awn agos stoch la fi byw an y nish as yn hale na tegon na hi sein agus leile byw film set cwbri a hen Chris Pine agus could you canelle was film sin nach rut yn iantach mar sin had tachar to goes ha mi go math enkel son a chau hen cwjoch in the root levi siúl fag an as levi dauses kan je die daine rut mar sin fag an as nach hel Wel, ham dawsa dorsin o sgol i'ch lwg y cainjoch. Ha mi edrych fi am y nering agos hawlan yng Canada dawsa agos as na helan yn ffaroch cwjoch agos ha mis mynd i gyda rwt mi ar ffaloch a hawn na fi ffain na corymyn sy'n o'r hau cwnioch ych ri dynia ag i fel dwolchus yn ha coloch rys yn dwolchus a'i tein agos hau giawsoch ych bob cwjoch Hawlas na helan yn ffaroch son mwbyddeg Mac TV fa mi ans yn natisyn agos hapeth gyn chorder am ach son y giannu program mai yn daws fa mi agos sé daws yn y Jayne had y giannu hawl yn sy'n agos biad daws ans y ffniaf fale an y sy'n agos biad daws y Seisean ag yn y naim agos ha slwag môr na strajan la sonhoritje sé olaf soca yn hanam her agus ha caran coloch rys y fod agus bi dynia bi ha eidrych sonhoritje ora caran coloch rys y fod bi ha kosher yn ax bi at y shain Sean ballads at sa had y dawsa cwjoch agus ha gosgil sy'n myhwlen diddol chordar am miar ffalioch agus Hams mynd i'ch cafich na corymyn sy'n edrych fi acym. Myr y bych gaelig acym no myr y bych cwmys dawsa acym cwtioch. Checky. Hasyn iantoch, agos mae'r hau gra am hyn ar y fi ag feisyn hawl sy'n fos, agos ha un sy'n o'ch o ffasg sy'n ha chwlter ac yn di cwlter yn ele, agos at yr ialais mae'r hau grach hau ffaddwch cyn marca fel ciel acw rys na hat yn y giannu agos fiws yn yr achaisin gy loriont ac ein acym agos hachar acym a natarach fasyn gidoch yr sein agos
hannig sin far a stage agus chanig sin die tríd éidirní bheit tíach cho éhain agus fat na seaachcain bheit neannar an seaachcain agus chabhór go sin cholach thula mínáit sa lá or bheit tíach bheit sin tíach féin air chumá agus mar go sin ar a bhíolach ar a chéile ar san blianachin. Sa fádach cin sin le projectin mar sin agus nuair a ha cynne chuí daine ha uí nach agus ha sé deanú si sás as an ceol nó an daus is rutin mar sin agus ha céal go má láte an buna hiad dolmach. Ó ha jarafh agus thu mi hín chomagá nó ché breting chuúteach na bh mi na móla noch agus ha miad a bhí chodéo le ché breting fanúir sin agus chané bhain thuhann dasa son ha mi geanú dasa céim agus ha dasa céim go cumanta hála sin ach díadach a thuh a chuir sno céin sa héine a bhí hála sin chuúteach Ceitlin na Celtic Colours agus bhíú te sin díadach chomás a hánáte ha díadach chocolachtaí seo héin an an dóid ach an an dóid eile ha adriálachte ach sin thu duine hunning sé agus ha díadach an ceol choláidir san hain choláidir agus ha díadach chonátarach gaibh a bhí dausas a bhí clúich ceol ha square dances ach thula seach an colchar in na céalaí acing an seo agus ha dúchainach ein acam sa bhí ag square dances an na mabú an céparéting agus ha díadach han ceol a tar togal mórthút agus a bhí daimsa as na hálachin hála sin sé díadach sé rud gotúr adriálachte hán ha ceol sa na daimsarin hat gopro na ceolatarins na daimsarin a goprochu cóla chomá agus ó sé áir le hans fóling de gine sa bí a gáil an áil agus díadach súla hort Michael le an áte ha díadach atóí écinine sin sa tóir jaachtarí an ha ceantir a sin jaachtarí ac in hín. Ha agus bheit sin gra fiús ar an clia thuas cha sinne an scéisisin go Halifax agus mis mí go sin dreibh stochar an daí na trí a híidir sin agus ha fécin fiús ar na saoinechin háitichen mar inar seán agus glasú agus ha chocolachí is an nachí ac in hín. Ha dhéantach ach mar lá. Ha céin acum sa bhí céalaí an teacher daus acum Mary Janet MacDonald agus bha céalaí mhóraich agus bha teolach agus sta clúich na fíle agus bha daus ar an án agus bha na antiséchas sta agus bha bhíon galig díadach mar go rán na seo héin nó a baraí nó a uist a bhd agus ó chusin íonig ar an bha cantar am hín ha mi chofat de fallaf van dachi acum a tuvel chuáin agus ha mi cloint an galig an na seo agus ha díadach smuine choil na cealachin a hat er an da choultar a sin agus is smuine chu ar na daine gal afstocha buch an dachiad blianne ná Canada agus han na cealachin sin an agus thucat an choultar lá na galafat agus sin an ábhar han choultar choláidir hála sin agus sé eile na bhan an hebreting agus ha mi feit chaumat an dólachas go céinjoch had a genú airpór chuúteach a galig a bhíoch a hála sin inniu ha náirí had a genú airpór gos galig i bhín ha scol galig an na mabúis agus sé rud mé arfallioch a sin agus ha mi nóchas go féic sin in hí galig hála sin agus gin thoirsaí a fast na sláidere. Agus go mí barach fééis ná ar sanna gáil hall ar san hé nó a ggéise. Ó bhí sin mí arfallioch dhé an go céinteoch. Na ha sé féir san postí ein ha se ar sanna gáil hall háisteach chaneal call sin thugam háast hí sin. Ha mis mí go bhil blianana Hanne sam kunje da mé anstoch da vile se koig no siag so gres van noor sin so ha mé san gal rastje pí er san na sarlachen no wat ik in mar sin ba alding agus mar gra gomaak holoch
die alla be lenne kreven sele gaan jou kreven ak in Jan de Lewis kreven agus had je doch ach het scales doch torne smue ha hule kan smue ó ha go jarafh agus ha chop dí ans nadar ha ddíoch istafar ha ddíoch áling lenne kreven na dahan na kreven sanil singe clach die kreven an na leo sítear ach ddíoch a jaar chruúi mar ach agus ha meer falljoch a bhí fécin na sealaíonn sin ach ha ma go bhfuil féin corman a bhí fallaf gorá fan corman a bhí fallaf hall hadis a cha Jenny tór as a skídaid tain cuideoch an má be héin leis sian agus Nightworks cuideoch nachal ísholm mai dhéon sin. Well ha agus ha dochs gan bí ba cód in cód gig a bhí in Celtic Connections le Nightworks ach go mí sin nach sin a chud a ha tachart sin thug fias a mis meine chuig agus cuideoch leis sian bha hasin go bhí thuirst ag aim chorícin chaine sin bulach céintach cúneach. Rudan han rudan sin gamach mal dul mis mé jo an dóir. Ha ma vi ha noper akim sa kortreim noper laim ach in den naim ha kortreim a vi Jayne rudan na realite vo seachkin agus a geach bogenis se kann je daines wat mar sin agus ha fein na kormen sin geharat le vi Shane agus le vi dul thuirs le cólines rud mar sin agus mar gra han hala benig had an ha mis mé go le hule in gra cho mas han hala benig mar loch géisteach had an honig gal teikel agus ha fadoch cin govelat gemat holiche vi an kujoch. Oh, ha mis menu go bhfuil ceart tá úhór ag na chalabanich an na ceol gal ag cuideoch agus ha mis menu go bhfuil fésin mar féishéilteach íse gáil agus Celtic Connections agus ceolas agus féisrás agus fésin mar sinna cuideoch chu gan a bhí bros noch chuig chudam an ciúil agus ceol gal ag cuideoch ha mis menu go bhfuil art úlar a bhí ag ceol gal ag an sna blion chéna cha seachad agus Channing sin ma dhéanaan da sa cuideoch ha na fésin sin a bhí chotáiciol gan an dasa agus ha sin tort cuideoch ag mór son ha sin a géirí bhí geach chu gan na dhéanamhach agus ha genú adrialchuig ma ha fécin is se dasa seo nó sein an ardúlar ha mis min go bhfuil daine na smócha le agus féime sin a bhí próisiol as an nólacha sacking agus bhí cumal na harain peol sa bhí cumal na cemonan a dul agus in nachúid cuideoch ha sin clachtar bhí goproch chu cúlaach Ceitlin héna seings me se daus agus chaneal cála cordid am chomá na bhí dasa rí cuiite gin a sein post as a galig son se sin a ruúta seár how cleintin na rihimin as na harain agus han rihimin a dul chomal na cemonan how ddíoch ha fúla seoch go bhfuil at a dul cúlaich agus se sin an ruúta cordid aimsa magaríú.